Hello. Hawile hna, tuzaan cu minung panga hrawng rak kai tuah law breaking news kan chim hna lai. Kawlram chung i a biapimi tuanbia kan chim hna lai. Hello, hello, five people needed. Rak kai law tuzaan cu a biapimi new Kawlram chung biapi bikmi new kan vun chim hna lai. Hello, hawile vialte nan dam cio hna maw? Kaw nan thei maw? Ka hin public vun tuah ta lai maw keimah he? Okay. Kha si ahcun ka aw nan thei maw? Sinpi maw? Atu hi YouTube ha Facebook ha live ka tuah i ka kai cu tlawmpal vun hnu deuh nain a biapimi thawng kan chim hna lai. E zarhkhat ah vuikhat vuihnih a tlawm bik ka au lai. Cun atu bantuk ka ṭhit ahhin cun YouTube he Facebook he khan a pahnih in live kha ka thlah tinak si. Hi biapimi tuzaan i kan zoh dingmi hi a turu bakmi pawl, mak bakmi pawl khan si lai. Zapi Kawlram chung i theih biapimi tuanbia a hlei in atu Sianram kong kan zoh hna lai. Tuzaan kan zoh dingmi tlawmpal te ka vun langhter si cun hihi Asian World hi ho nih dah ngei timi vun zoh law ka hin Asian World le ka hin solo yi vialte a ngeitu Kawlram chung solo yi vialte ngeitu cucun a so ung maw saknak vialte cun suan inn vialte yi a leisit ba nya electric vialte cun ban lei tangka lei vialte a ngeitu cun thil chuahtu zeizong vialte chuahtu le khi tua vanlawng te hna tilawng te hna khi tua lai yi lo ngan vialte tlaimi te yu pu song yi kung tuai yi solo yi suan in letsit zapi a tlai dihmi mirum ho dai si timi pawl Asian World ka ti lengmang mi kong kha kan vun chim pah hna. A ropui taktak mi ni ka hin an vei mi pawl vun chim cu rangkun le sei vialte ngei dih mi khi dai si ati pawl kha kan zoh hna la ka hin Rangoon International Airport te hna ka hin kupan piathang kun ka hi yi a le sit in laknak hi vialte Kawlram chung ngeimi mirum hna kong zong kha kan vun zoh pah hna lai. Okay. Siseh law pakhatnak ah new tlawmpal kan chim lai. Tu hi Dipeyin timi Dipeyin hi Tawhlan yi in Atasu hi tlawmpal hnulei ah an i tawn ti si. Hi kan lut colh ko hna lai. Zeiruang nan i thawn ti cun ralhrang nih a si kho na lo lo in minung kha a chap i a zaza in MI-17 hmang in vuili tiang hrawng a phak caah lawlaw si. Hnulei ah kan vun i tawn an ti anmah P2 lei ralhrang lei an tlaihmi hna P2 nih maw ralhrang lei minung an tlaihmi hna pahnih ma cucun Thana Sanya timi riantuanmi 41 le Mita Sung Win 80 an tlaih hna an zapi a 123 an tlaih hna. Im hi Dipejin hi tlawmpal hnulei ni thawn i ralhrang nih an lak kha si rih lo. Cun naite ah khan Min Chian zong kha an vun lak. Sual auh si tu Dipejin hi tlawmpal te a biapi cu pehzulh in makhikhi an lak ciami kha control khawhnak dingah hmunhma kha kan nohsawh-piak hna ti kha anmah lei data khan nih an vun chimmi si. Nithum chung kahdohnak ah khan anmah lei i Siyi Tawang khan 96 96 I mean 96 soldier a phoih timi nih khan Ku Zayalu nih a chimmi si. E makhakha pakhat cun Rohingya pawl hi anmah Bangladesh lei hruaitu pawl nih biatak tein kan ṭanpi hna lai i kan dirpi hna lai i an khua an ram ah kir ṭhan khawh ding in le lungchung tein um khawhnak ding ah kan i zuam lai tiah an chim i hihi kong he pehtlai in. Bangladesh hi kan chim lengmang bantukin vawleicung ah Muslim a tam biknak ram palinak aa tel i anmah Rohingya rengreng hi Muslim an si. Kha tikah a hlei in Muslim cu kan theih bantukin vawleicung ah biaknak lei ah mithah zong a ṭih lomi pa an si cun nupi zong pali tiang ngei khomi zeiruang ti cun fa tampi karh ngeih karh i vawlei ah hin Muslim hi karh i ṭhawn i vawleipi kha anmah biaknak ah khup dih hmanh a duhmi an si. Chim duhmi cu aa ṭanh bakmi an si tinak kha. Cu ruangah Bangladesh lei nih Kawl ralhrang le AA nih harnak an pekmi hna Muslim ral ralzaam pawl hi kan ṭanpi bak hna lai tiah tayawun bakin anmah lesi lolo se hruaitu nih chim cun atu du o du tia bu mu chau hi Suwin ne ah hin Suwin hi an ṭhup mi a hmun ma a office le a umnak vialte zong kha an thlen i ma cucu Suwin hmunhma ahcun Nyu Saw le Aung Lin le Zeun U kha an chiah hna. A fawinak in Suwin le amah bantuk a simi minung pahnih kha Min Aung Hlaing nih a thlen dih hna, an reng a ṭhumh hna i Suwin hna cu umnak zong kha an nawnnok dih. Umnak zong kha an thlen dih timi kha aa hnu bik thawng si. Hi mah vial cu ralhrang lei thawng si seh law. Ka bia chung ka luh hlan ah zeiruang dah tuanbia ka chim ti ahcun tuanbia lo cun kan i dawi kho ti lo kan dothlennak hi. Ka bia chung ka luh hlan ah pakhat te ten ka duhmi cu atu kan dothlennak ah hin naite ah Tawngpai lei i kan ralkap CNA a simi Saya Hung nih a chimmi ka uar tukmi cu kannih Laimi cu zei ruang dah CNAF a ṭhawn lo ti ahcun CNAF a ṭhawn lonak a ruang cu te CNAF a si loin te kannih Laimi cu kan hawinu kan hawipa kanmah um ṭimi ei ṭimi it ṭimi a ṭhu diar ṭimi hmanh ral nih an kah an thah lio ah tlikzamnak le ramdang refugee le rawlzam a bawhmi kan si e ti. Yakhain te Kachin te cu an rampi harnak an ton i ral a thawh tikah vawleicung hmun zakip i ummi Yakhain miphun Kachin miphun kha an tlung an ram ca dothlennak an tuah lio ah kannih Chin miphun cu kan inn an kan khangh lio, kan lo an kan khangh, kan hawikom, kan kawinu, kan maw, kan kawipa, kan mawnu an thah lio kan hmuh ko i mah he he tiding ti rawl ei ṭi mi an thah lio ko hmanh ah kannih cu a tli a zammi kan si. Cu ruangah cun CNAF an ṭhawn lomi khi CNAF ah si loin mipi cung tuah a si ti ka uar taktak mi hi pa hi keimah zong nih ka te lai i bia chim tar khawh kaa zuam te lai. Chim duhmi cu atu ah Chinram dothlennak he pehtlai in CNF a ṭhawng a ṭhawng lo timi hi mipi kan cung ah biapi. Kha he pehtlai in kha bantuk dothlennak a sei sa lomi tampi an um pinah biaknak lei a kalmi cheukhat zong a cheu cu hi bantuk dothlennak chim i tel tum te hna khi Satan khuachia pa rianṭuannak aa mih piangthar lo ti te hna a ruatmi a zumhnak a pial taktakmi minung zong phu khat an rak um rih hoi. Hi ca hin kan dothlennak hi ngaihchia ngai si. A cheu cu ko yumi lan in ti dothlennak a vung veng an vun thawn nan thlakhat nih an tlau dih. Chikkhat te lungthawhnak kha bantuk cu nu ruahnak bantuk si. Caan tawi te lungthawh i a kiar dihmi tampi. Hi a hlei biapia tuzan chim ka duhmi cu kan Chinram dothlennak ah CNAF an law dawr le an ṭhawn i mipi cungah aa hngat. CNAF santlaih le tlaih lo si loin a pahnihnak ah biaknak lei in aa kal riangmang i dothlennak kong a chimmi le ral a dohmi cu Satan khuachia tukforhnak aa tel cangmi a tlau cangmi piangthar lo a ruatmi phu hi an rak um rih. Mah kha zapi nih an theih lomi te khi chim ka duh. Zei ruangah ti cun Annih nih an kalpimi cu atu bantuk thil hi cu Satan rianṭuannak si vawlei cung cu hi bantuk hi um zung lai zal lai ti an ruahmi si. Khakha a dik bak lomi si. A taktak ti cun minung kan si caah kanmah nih kan tuah dingmi um, kan hrial dingmi um, kan pah dingmi um, kan chim dingmi um, daite kan um dingmi um. Tahchunhnak ah nikhua chia tuk i kan umnak pawng lampi ruahpi sur ah a cim. a cimh thluahmah mi kan hmuh ko ahcun kan zaam ding a si. Zaam herh ahcun zei ruangah ti cun kan hmuh ko mi cu kan zaam lo cun kan thi lai. Kha bantuk khan minung lei nih kan tuah dingmi minung lei in kan rian um ve. Kha bantuk a cim thluahmah in vawlei nih a kan nenh hnga dingmi ṭhut i thlacam i a ṭhial zong ṭhial duh lo ahcun kan thi ko lai. Paul ah ma kan i ruah, Elijah ma kan i ruah, Peter ah ma kan i ruah, kha bantuk zumhnak a tlaumi kha phu khat an rak um ve. Cucaah cun kan ram dothlennak he pehtlai hin fakpi in zapi nih i hrim ṭhan hna usih. Hi tutan i ka chim dingmi zei dah si ti cun Sianram chaklei hi Wa kut ah ma um lai, Kukan kut ah dah um lai kha. Wa le Kukan cu ṭain ta hmanh an tling lo cu mu kanmah lawng hmaan chim ahcun. Cucu zei ruangah dothlennak an i hngelh tuk cang caah a si. Mah kong cu ka chim lai. A si cun Chinram hi tah aho nih dah uk te lai? Atu ning i kan um lengmang si cun dothlennak ah piangthar phu nih hi vawlei thilri le dothlennak tu cu Satan khuachia rianṭuannak si tiah tikhan dai tein an um. A kan thattu ca zongah doh zong tim ve lo um mi an um. Khatalei nih ko yu mi hlan bantukin facang zi vun khangh i a ciam colhmi bantuk an um lio ah le kan hawinu kan hawipa an thah hna kan inn an khangh lio i tlikzam le ralzam i a bawhmi kan si ahcun kan Chinram hi hi hnu caan zeimawzat ah aho nih dah uk lai pen lai ti khi kan lu kan tung kho te lai ma timi khi hmaisi bik ah chim ka duh. Zei ruang dah mi hi ka chim ti cun kan dothlennak hi a sau rih lai. Cu ruangah neka ralkap thazaang ka chim ṭhan te lai. I ralkap thazaang ka chim tikah ṭhihphaih si loin zeitluk in dah cozah pakhat pi maw a kal ning. Cu ruangah tu kan dothlennak hi a caan a sau thluahmah tikah kan zaang a der lai kan baat lai tikah atu bantukin dothlennak ah kan lung um lo ahcun a hnu ah kan lu kan tung kho se sual te lo timi kha chim ka duh. Okay si cun ka bia chung kan lut lai. Tuzaan i ka chim duhmi cu Sianram i Lasu a tlakmi kong he pehtlai in fiang tein Chinram kong he tungtat chet tuah ka duh. Zei ruangah ti cun mi Sianram i chim lo awk a ṭha lomi cu Sianram i Lasu cu khuapi taktak a si. Hakha Thantlang vialte fonh hmanh ah khi nak hin an tam deuh. Cu ahcun Kawlram chung i Tainsit ṭhanah pahlei li lakah pakhat a si. 1970 kum hnih hrawng in rak chiahmi Tuluk ramri vialte control nak le pakapa dohnak dingah timh ciammam tein Kawl ralhrang cozah nih an rak chiahmi si. Cucu pi a thlutu cu tlangcungmi hriamtlai phu ahcun tutan vui khat le lawng si. Kawl ralhrang cozah pi Tainsit ṭhanah pi a thlu khomi cu tutan i MNDAA lawng hin si kukat lawng hin si mi Tainsit ṭhanah Lasu hin a hmuh ding tampi um nai ngan i cawn dingmi tongtachet tuah khawh dingmi um tam tuk um. Hihi zei ruang ah dah hi tluk tiang tiang in an tuah ti cun Pakapa chan ah Kawl cozah le Pakapa an rak i doh lio ah Kuanlung te hna ni 40 chung din bak loin ṭaihpuai te hna an rak i tuk nak tuanbia um ruangah mi hi Lasiu Tainsi Thana pi hi fek taktak in an rak chiahmi si. Hi tutan i Tainsi Thana pi a vun tluk bak ah khin Wah pawl kha direct bak in an ra zalong tein an lut i ma cucu Lasiu pi cu Wah nih a vun ran thluahmah. Hi tak hin tungtatchiat tampi na chuak. Zei ruangah ti cun Wah a rak kaimi hin ti Taiyinta pawl i an tungtat ning ahcun hi dothlennak ah hin Kukan le Ṭaan deuh hi an si. Kukan ralkap le Ṭaan deuh hi an i tel i hi an tla deng cang ti si. Zei ruangah ti cun mi hi Lasiu ah hin hmunhma a hmunhma a ṭhumi an si tikah rak luh hnawh tikah cun a har tuk tikah Kukan hi a tlak deng cang caah Wah nih a luh hnawh ti si. Sihmanhsehlaw hi kong he pehtlai Zaw Me Lung zong nih fianternak a tuahmi cu Wah a luh hi Tayawun si Kukan theih ralhrang theih bak in zalong tein a lut. Hi tikah hnulei te tlawmpal ruah ṭhan ding ummi cu ညီနောင်မဟာမိတ်သုံးဖွဲ့นี่ ဟူပုံและ Panlong an lak bak i wah an pek. Wah nih meithal kuan pakhat hmanh phet loin a ram myo pahnih a hmuh ṭhan. Atu ah Kukan le Taan nih an vun tuk bak i ralhrang he Kukan he theih in wah a rak lut i mi wah wah nih hin Lashio control dingin timhtuah a si. Imah tiang khi siseh law Lashio pin in khoika lei dah an kal lai Mandalay Times an luh lai ma Magway le timi khan ne ka chim te ding mi siseh law hi ahhin zeidah kan hmuh khawh ti cun zeiruang dah wah a luh timi hi tayin ta lei tung tat chet ahcun kukat a tlak deng cang ca kukat a tlak sual cun direct lut ding in aa tim ti si. Sihmanhsehlaw Kawlram chung minthang hna nih an tongtat ning ahcun Ralhrang cozah nih a ral a simi Kukat nih uk hruainak cha cun amah he piahtana a ngei lomi Wah nih Mehlasu hi a control kha a duh deuh ti si. Zeiruangah ti cun Lasu cu ralhrang a sung cang. Sihmanhsehlaw ralhrang zong nih khan a sungh cang zong Lasu hi Kukat nakin Wah nih hin control sehla ngei seh ti kha a duh deuh ti kha Kawlram thiamsang pawl ramkhel thiamsang pawl nih tuak ning si. Zei ruangah Wa le ralhrang hi fakpi in theihthiamnak an nei. Cun Wa le Kukan hi fakpi in theihthiamnak an nei. A karlak ah a lai ah Wa hi um. Cu tikah Sianram chaklei FPNCC phoisari chungah Wa hi a lu bik si i khi vialte an pa bik a si tikah Wa mithmai an zoh i ral an doh zong ah Wa an pek. Lasu an lak zong wah a lut i wah nih control tikah zeidah kan hmuh khawh ti cun wah i a changtu cu Kukan le Mangla an si i wah le Kukan nih hin Shan rampi hi an tlaih khawh ti kha a lang cang atu te hin. Kha tikah atu SSPP tana khi an lak an hu tuk. Cun P, PNL, PLA khi pahka mi hlun an si hlan lio Communist Party Kawlram independent ngah hlan i Tuluk ram i tlimi pahka phuaih khi an si. Kha bantuk phu dang an ṭhawn lo cun Sianram vialte khi Wah ram le Kukan ram ah tlak a fawi te. Cu ruang cun Sian hi a lu a tung lo kho men. A caan a za cang ti tik atu hin Lasupi hi Wah le Kukan in control ahcun tam tuk a kal cang. Hupung te hna, memman te hna, Ninawng Mahamei nih an tuk bak i wah an pek tikah atu zongah hihi a si tikah hin mah hin zeidah chim ka duh ti cun Chinram zong hi fakpin tein atu tein tunai ka chim bantukin zeimaw daithlan deuh le a piangthar lomi si tu lio dothlennak a tuahtu cu hei ti bantuk asiloah AA uar tuk hei ti bantuk le vei kan vaivuanh a si ahcun dothlennak a sau lai i kan ba lai kan zaang a der ahcun kan lu kan tung lo kho men. Zei ruang ah ti cun tuanbia kha a haumi si. Hi Sianram hi kan zoh tikah zei ruang ah dah Wah hi pakhat hmanh ral tuk loin a ram vialte an pek. A fiangmi cu annih cu nationalism bakin a um i zei miphun hmanh a sei unsa lo. Kawl ralhrang zong NCS ah zong a min thu lo asinatein pa can bantuk tein fek tein a diar hmun ah a diarmi si. Hi mah vial kha ka zawn ah khan vun si selaw mi hi Tainsit ṭhana pi hi kan vun zoh lai i a hnu kan kal lai. Kawlram chungah hin ka chim rih lai. Zapi nih kan theihmi cu ke ralkap mu Kawlram chungin ralkap hi phoih thum in um citat an ti. Citat cu ke ralkap zapi nih kan mitthlam a cuangmi ke ralkap lawng si. Citat, letat, yetat a si. Zapi nih kan chim lengmang mi citat ke ralkap lawng a si. Letat le Letat le yitat kha nek ah ka chim lai. I mah hihi Cita timi ke ralkap hin Tainsit hna chauh hi a pahlei li mi pakhat cu atu i Lasu hui si ma cucu pahlei li lak i a ngan bikmi pathumnak si Lasu hi. Cu dih hnu ah Chemian Temma timi hi pahra um. Cu dih hnu ah Sakakha timi Sisinyi ko kemu thana chauh hi pakul um. Cu dih hnu ah Dahkasa timi data ko ke sit hmuh ṭhan a cheu timi hi paruk um. Cun Chemian Tayin timi khi 47 um i Chelin Tayin khi 227 um. Cu chung i pahlei linak Yamakha an ti. Yamakha timi cu Sipan tan si than a cheu ti kha si ko e. Amyo pan tan tan si than a cheu si ko e. Mah hi chung ah hin pakhat pi a pur ah hin Shan rampi khi Wa le Kukan nih an ngeih hnik cang khah. Zeidah chim ka duh ti ahcun Mekiki a vun changtu cu Manle lawng khi si cang. Khikhi Shan ram chaklei khi a fawinak in a ngan bikmi cu a vun dih. Asian ram khi khi vial khi kal hna selaw Wa le Kukan nih khin vun ngei hna selaw Chinram hi tah atu zeitiang dah kan kal cang. Chinram kan kalnak ah hin donkhantu thil tampi lakah mipi kan zaangdernak kha a hramthawk ah ka bia hramthawk ah ka chim bantuk khan mipi cu tu hin nainganyi zong khi kan vun ceih na tein kan huam taktak lo kan duh taktak lo. CDF pawl zong zeimaw mah le mah kipkat hna lahkhah hna i pek i kan i zat ahcun a caan te a rau lai. Dothlennak chung kan lungthin taktak le kan ruahnak taktak in kan kal lo ahcun hnulei kan chit ahcun kan ram hi fawi tein a tlu khomi si. Okay, ma cucu vum selaw zei ruang dah tu Lasu le Manle kong hi ka vun chim lai. Zei ruang dah hi Lasu te hna zeitluk in dah a biapi ti cun Lasu le Manle khi a tuapian highway motor lam highway pali bak in an chunh. Hi vialte zei ruang dah si ti cun a hram thawk tein um cang. Nationalism in an rak kal an rak ṭhawn tuk caah Kupai Pia Thang Khun phu nga an umnak si caah Kawlram chung zong ah lam ṭha bik a sinak si. Hi ma khakha an lam pawl le an rumnak pawl kha ka vun chim lai i zei ruang ah dah hihi Hihi Lasiu le Manle kar hi mah tluk lam ṭha in an tuah i zeiruang dah sakhan ṭha he an tuah timi cu Kawl ralhrang pawl a ci a ce i sipuai tuahnak ah an rak hmanmi si. Si cun mi hihi kan zoh hna lai i mi hihi Asian Wall a si i Kawlram chung i Rangoon leiseih vialte, Soloyi vialte, lam vialte a co dihtu, a tlai dihtu company si i mi hi company a ngeimi hi Stephen Law Htun Myan Naing tiah auhmi Law Sit Ha nih a fapa a si. Cucu zeiti si ti ahcun Asian ram hi Kawl ralhrang cozah nih an rak tongh khawh lo caah Wa te Kukan te kha an rak hman hna i cuticun pahkah an dawi hna tikah Ne Win chan in ralhrang ralbawi pawl sipuazi duh tawk tuahnak ding ah a khunhzi an rak pek hna an rak thlah hna nak si. Cu ruangah Suetrika nih a min a thang i ralhrang bawi vialte an rumnak bik ah an hman i mi Asian Wall a ngeimi Stephen Law Htun Myint Naing Law Sithan fapa nih khin Lasiu le Mandalay kar a tuapian highway bak in a ṭhuat i mi hi a tuapian highway a cawhnak hin US dollar million 38 tan 38 dih bakin kum 40 sa cheu in makakha zapi nih nan thei lo maw Lasiu le Manle kar highway a ngeitu hi vialte zei ti si Kawl ralhrang pawl tlangcung hriamtlai phu he an i pehtlaih i an rumnak. Atu vun langmi hi khoika hi a le set si a theimi nih um ma. Mi hi an tuanbia pawl hi tuzan cu theih te ka chim. Rangkun le sei vialte a ngei dih tu Tuluk pep det ngui vialte a tlai dih tu hi Law Sit Han fapa Stephen Law Thun Myint Nai Asian World a ngeitu si. Hihi zei ruang dah ka chim ti cun annih Sianram cu khatluk tiang khan Kawl ralhrang cozah he aa pehtlai i fak taktak in an ram ca sipuazi zong a rak tu a chung bak ah a rak lut cangmi kha an si. Kha ruangah atutan zongah ka chimmi hi zei ruang dah ti cun Wa te Kukan te nih hin Sianram hi a tlaih dih ahcun Sian miphun hi an lu an tung kho ti lai lo tuan ah. Atu ka vun langhtermi Asian World hi zapi nih kan theih lai lo ca khan ka vun nolhmi si. Thong khat zu kua kua rukin mi hi Tan Sui chan in Lashu Mandalay Lashu Muse lamthluan hi a biapi mi a si. Mandalay khi Rangoon le Nepiro siseh Sianram lei zeizong vialte kalnak ah nichuah nitlak chaklei thlanglei ah a lai bik a si i a biapi tukmi si. Khikan Mandalay le Lasu Karel lamthluan vialte khi ralhrang bawi pawl i an rak rumnak sipuayi ca a kuat ṭha bik a si tikah thongkha zakua kuaruk bak in mi company hi meng za le meng hnih le falong pathum US dollar 38.60 billion dih in highway bak an rak cawhmi si. Hi mi hi Lawsit Han hi Kukan le Wa te pawl le ralhrang te pawl pehtlaihnak a tuahtu Kukan miphun si MNDAA le a fawinak in Wa pawl i an sia kan ti lai ma. Iman le Lalashu hi meng 300 leng hi anmah nih a zapi tein an tlaih i an cawh dih. Mah ahcun vawlei cung i crony tathe ah an i cannak si. Hi hna pawl hi ralhrang he sipuayi in a kal rihmi an si. Sihmanhsehlaw atu i Lasiu a lami MNDAA pawl hi cu ralhrang he aa fonh lomi kha an si. Mah tikah ralhrang nih hin Kukan nih Lasu hrawng vialte uknak cun Wah nih uk i control a duh caah a si cun Wah nih khin Lasu tiang uk ahcun Kukan nih a tangmi ram pawl khi a uk a si cun Sian cu a dih bak. Ma cucu an tuanbia a si. Ṭaan hi biatak tein an cawl na tein Wah le Kukan nih an rial dip tuk hna. Wah hi zeihmanh a tawng rih lo nain pa cen dirhmun in a um i annih cu zeihmanh i thlak lo tein hmunhma dirhmun a ngei ko rih. I ka zawn hin kan vun zoh lai mi hi hmanthlak hi ka hin nan hmuh lai. Kawlram chungah a biapi mi hi hna pawl theih lo ngah lo si. Lawsithan pakhatnak, Lawsithan a pahnihnak Yamakha Taihmu Hawng si. Phutumnak Phungjia Sin. Phungjia Sin hi Kukan i hruaitu a si i Lawsit Han hi Kukat vialte hmasa bik a si. Lawsit Han a fapa cu Stephen Law timi Thun Myint Naing khi a si. Asian World zong a ngeimi, Nepiro sak zong aa telmi, Tan Swe fanu ṭhitum zong aa telmi kha a si. Sihmanhsehlaw atu Phungja Sin timi cu atu Kukan hruaitu Phungja Sin a fapa khi Phungda Sin a si. Micu cu Phungda Sin nih cun Phungja Sin le Phungja Phu khi unau an si. Ma cucu Phungja si nih a fapa cu Phungda Sin a si. Ma cu Phungda Sin nih cun atu Lesi Lolo Se Kukan MNDAA khi a hruaimi hna an si. I Khin Ngiu cu kan theih. Mi hi Khin Ngiu nih hin hi hna pawl vialte hi an i pehtlaih an duh tawk in Suetri kan neme le Kawlram chung Sianram chung rumnak vialte an ei an lak dih i khakha pakhat le pakhat an sa kuat an ei khawhnak kuat vialte pakhat nih donh khan ahcun an i tlai. A cinpiat chiahsa hmuh in thong ni thla pakhat le pakhat a ce cheu hau arrest an i tuah. Khin Ngiu zong hi thong kum 40 le kum hnih chung hau arrest an tuai. Ting Sing nih na ngai i a cin ta 565 ma si a chuah hna kum ah aa tel i mah cun pale lawngte a lung i thong thum le zaruk hei ti bantuk ceu sing tan zizat ti bantuk khan corruption an puh i an tlaih mi si. Kha ti khan an mah le an mah nih rumnak ca an rak hman mi Sian ram a si ruang hi Lasu zong hi a biapi tukmi lam zong hawi hlei in a ṭhatnak a si i mirum an tamnak zong si. Atu Lasu le Manle he tu Kukan hrawng, Wah hrawng mirum tampi umnak si. Khakha ruangah khan Min Aung Hlaing zong nih aana a tingnak cu kha bantuk an rumnak an einak cim an hngalh lonak vuai an hngalh lonak ruang khan aana kha an tingmi si. Anu Po Yu Chiang, Po Yu Chiang cu nan theih ko lai. Nepi rua a phan i Min Aung Hlaing nih Sampiuh Cinoku Tai Ingma Chet Lara a timi kha Po Yu Chiang si cu wah khong song. A tuai cung ti bahu tu ta ngeimi tete kha chimh kan duh hna. Zeiruang ah ti cun Chinmi hi tampi hi kha bantuk a thuk deuh ah a pilmi kan um lo i Ceuh Ko An le Po Yu Chiang hi Min Aung Hlaing nih Naypyidaw an kal i Sui Nui Pawi ah an dam sasai lo i Sampiu a chuan i a pekmi hna an si. Wah khawng song zeitluk in dah an san mu? Atu tiang a tawk tawng ngam hna lo kha kha khana kha biapi takmi si cun mi hi Lashu le Manle kar lam a tuapian a kal lam nih a kiar lam nih highway USA highway bantuk hi vialte hi ralhrang pawl le Sianram hriamtlai phu pawl sipuayi cawlcanghnak si. Atu a vun langmi hi Sianram Lasu i transit ṭhan ah pehtlai in hlan liopi i ral an i dohnak tuanbia si. Okay, i kan zoh hna lai ka hin mei hi Mandalay le Lasu kar lam a si. Cun atu mei hi Lawsit han i si thong hnih ana ting hnu khan a thi a pawng i hi Stephen Law timi cu si. Lawsit han fapa Stephen Law cu si. A si ahcun ka zawn te hin Sianram i kahdohnak ah hin Hupan le Panlung le Tanyan myo pathum hi wah hi pakhat men tuk lo bakin a rak lut i an pek dih i a si myo tan si than ah cheu pakhat Kukan le Ṭa-an nih an vun tuk i wah an pek ṭhan dih ahhin zeitindah Tayinta nih an tungtat ti ahcun Kukan le Wa cu ṭangkhat an si caah Ṭa-an le Kukan kha Wa nih A dirkanh hna Wa cu Myopai Nyi Nyinawng Mahamei Phoih Sari FPNCC an pa bik a si caah pa bik dirhmun in a dir ti si. Sihmanhsehlaw ralhrang lei le Kawl ram thiamsang nih tungtatchet an tuah ning ahcun Kawl ralhrang A ral a simi Kukan nih Lasiu uknak in Kawl ralhrang he piahtana a kai lomi Wa i Lasiu uk hi a dik deuh. Min Aung Hlaing le Kawl ralhrang cozah nih an duh deuh ti khi a si. A si ahcun nangmah pumpak in tah tongtatnak hi hi ahhin zeitindah na tongtat ve? Taingin tah ni na tongtat tikah hin Wa nih ma a ngaih lai, Kukat nih dah a ngaih lai timi kha tuzaan caan ah biahalnak zong tuah kan duh. I nek a ka chim dingmi kha Kukan le Ṭaan hi Lasu in an dong lai ma, Mandalay lei ma an luh lai ma, Kuai lei ah timi kha chim ka duh caah mi hi biahalnak hi tuah ka duhmi si. I hmaisabik ah Lasu tiang hi Kukan ṭat hi an rak phan hnik bel cang. Hlan lio pi ah. I mah tiang kha vun um seh law nek ah kan kal hna lai i ka hin video clip in tlawmpal kan vun zoh hna lai i. Ka video clip ka vun kawl piak ta hna lai. Okay, ka hin. ဒါကြောင့်လူသေဆုံးမှုနဲ့အဆောက်အဦပျက်စီးမှုတွေအများအပြားရှိခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံတော်ဝန်မှာစစ်ကောင်စီရဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ပေါင်း14ခုရှိပြီးအဲ့ဒီထဲကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ရမခဌာနချုပ်ကြတာဟာစစ်တပ်သမိုင်းမှာတစ်ခါမှမဖြစ်ဖူးတဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တစ်ခုကြဆုံမှုလို့စစ်တပ်အရာရှိကြီးဟောင်းတူဦးကမှတ်ချက်ပြုပါတယ်။ Mahi a si mio တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ပြီး 1970 kum hnih i an rak sak mi cu si. ဘာကြောင့်ပါလဲစစ်တပ်ထဲမှာ A lin a win in tlaihmi hna hmanh khi thong li leng an si. သုံးသပ်တာက တကယ်တမ်းကဂျာမဟာကိုသူတို့မကြအောင်တော့အကောင်းဆုံးအနေထားနဲ့ လုပ်တယ်။ Le Mandalay kre lampi thuak mi ralhrang le sipuai tama pawl ca a biapi tuk mi thil si. Hika hin MNDAA le TNLA le Wa nih hin Sianram hi an control dih cang timi khi hmuh khawh a si. A si ahcun SSPP le Sianphoih dang pawl hi hmunhma cawlcanghnak an လူသေဆုံးမှုနဲ့အဆောက်အဦပျက်စီးမှုတွေအများအပြားရှိခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံတော်ဝန်မှာစစ်ကောင်စီရဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ပေါင်း14ခုရှိပြီး Ka hin Mose le Nawngchu hrawng Ceume Tibaw Lasu Tingni Kokhan hi vialte lamthluan hi atu khi Kukan le Wa nih an control dih cang. Ok, kha vial kha vun si sela tuzan ah sorry ka fal he keimah ka fal ka vun thlau i ka vun kiar ta lai maw? ကြောင့်လူသေကြောင့်လူသေကြောင့်လူသေဆုံးမှုနဲ့ Okay. Okay, ka live ka live hi ka vun thla. လူသေဆုံးမှုနဲ့အဆောက်အဦပျက်စီးမှုတွေအများအပြားရှိခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံတော်ဝန်မှာစစ်ကောင်စီရဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ပေါင်း14ခုရှိပြီးအဲ့ဒီထဲကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ရမခဌာနချုပ်ကြတာဟာစစ်တပ်သမိုင်းမှာတစ်ခါမှမဖြစ်ဖူးတဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တစ်ခုကြဆုံမှုလို့စစ်တပ်အရာရှိကြီးဟောင်းတူဦးကမှတ်ချက်ပြုပါတယ်။ မင်းအောင်လှိုင်ဦးဆောင်တဲ့စစ်တပ်က2021ခုနှစ်မှာအာဏာသိမ်းပြီး3နှစ်ကျော်အတွင်းမှာ Okay. Siseh tuzan ah ka chim duhmi cu Wa te Kokang te nih Shan ram chaklei na Lasu tiang phan Manle he an lut lai lo. Donghnak lei ah Manle an lut lai lo. I an i tinhmi hi Kokang nih hin Lasu tiang hi an rak lut hnik bel cang tuanbia um. Hi sihmanhsehlaw atu i Nosetwe an kal dingmi khi Magway lei ah Kawl ralhrang sehzung pawl ah hriamnam lak in sehzung ṭaih hi an i tim timi kha atu Taingyintha lei nih tungtatchet tuah khawhmi si. Hi kong he pehtlai in nek ah Kawl ralhrang sehzung pawl kha fiang tein khoika dah vanlawng bom an ser, khoika dah M zei bangya M16 bangya pawl ummi kha khoika sehzung in dah an ser, khoika dah sehzung 25 cu an um timi kha ka rak langhter lai. Tuzan ah ka chim duhmi tu cu zei dah si ti cun Kawlrampi i tuanbia i tlangcungmi hriamtlai phu nih an lak khawhmi cu Lasu Taisithan ah cheuh pakhat hi Kawlram tuanbia a vuikhatnak lawng si. Hi hi tikah hin zeidah kan hmuh khawh ti cun Sianram vialte khi Wa le Kukan nih a hum dih cang ti khawh a si. Khakha Chinmi nih kan zoh bak hau cang tu ah. Atu te khakha kan mitthlam i kan suai kan hmuh khawh lo cun Chinram ah hin khattelei kan van ṭhatnak cu tu lio lawlaw se khain hi vai nih Rohingya nih an vun rial tuk hna hi mu. Rohingya nih rial hna hlah sehlaw atu Sian miphun bantuk kan si cang lai hi. Makhat tu zan ah biapi chim ka duhmi si. Tuanbia hi tam deuh hi chim ka duh nain ka lo hma lakmi hi a kau tuk i zapi kha bantuk nainganzi taktak a ngai huam lomi caah khan ngaih kha a har deuh tawn i zeidah chim ka duh ti cun atu Sianram Sianram dirhmun bak hi Laitlang khi kan phan hnik cang. Kan van a ṭhatnak cu Rohingya hi Bangladesh lei nih biatak tein an vun dirpi hna. Vawleipi ah an chim khawh an rel khawh cang tikah an thil tuahnak AA pawl tuahsernak hi a rak ṭha lo tuk ve a langh thluahmah tikah khat lei cun kan van ṭha lai. Comment ka vun zoh ta lai mu. Sian taktak a simi RCSS le SSPP hi teh an ral an tho. Se mah khi kha RCS SSPP hi an thawh hnu a hnu bik a thomi an si. Cu ruang ah cun tu ka chimmi khi si. Mi hi SSPP hi an thawh hnu tuk. Cun SSPP a hlei in Wa nih an vei an rial dip khawh tuk hna fawinak in. Cu ruangah cun Sian hi lung ah zumh awk an um ti lo. Mi tuanbia chung kan hmuh khawhmi cu zeidah kan hmuh khawh ti cun Laimi zong atu bantukin zei bantuk minthang zong si ko sih US lei zong nih rak kan tong ko hna seh mipi nih atu bantuk dothlennak hi kan lung a fim lo ahcun A caan te a sau thluahmah lai i fawi tein atu te kan lu kan tun cia lo cun lu tun khawh lo fawi te. I nai te ka vun chimmi sorry pakhat a simi cu K3C ka ti lengmang mi kha K2C si nai tani kha K3C si ti lo K2C si. Zeiruang ah ti cun KIA nih tel lo, Kachin kan unau nih tel lo. KNU, KNPP lawng an si i le CNF lawng an si caah K2C si maw nai tan kha. K2C zong nih kan tong ko seh, K3C zong ram na Chewinci zong nih kan tong ko seh. CNAF Chinland Council ṭhawnnak ding cu mipi kha kan si zungzal. Cu ruang mipi nih kan dir thiam lo i tuante kan lu kan tun lo cun Atu bantuk Sianram bantuk kha si ko la. Mah khakha tuzan hi ka message cu si. Uh, tuzan hi comment a tlawm ngai, a zohtu zong uh, tlawmpal nan vun tlawm deuh. Keimah zong hi ka thawk zong cu hnu pah e. Hi kong he pehtlai in uh, Kawl ralhrang pawl hi zeidah biapi bik si ti cun khawika dah an rum i zeitin nan i thawk ti cun dothlennak phu pawl kha anmah le anmah kha an doter hna. An doter hna i khati khan anmah le anmah kha a khuih yin i pe i nginchian yin i pe ma kha sipui tuahnak an hman. Pakhatnak ah macu zeitindah an tuah ti ahcun Pakapa pawl kha an doh kho hna lo i Wate Kokanh te kha an forh hna, an fial hna. Wate Kokanh te nih Pakapa kha an doh hna. An doh dih bak khan ngingchian yin pek hna, anmah khan i tuai sipuai an tuah. Kha tikah Sian ram i Golden Triangle timi tongpun sai hrawng vialte ah khin bingmawng khu le zeizong vialte titkung tuai hi a phunphun kha an tuah. Laimpanses tuai hi kha tikah khan a sang deuhmi pawl nih khan ngeta pawl kha an ei hnga dingmi sakuat kha pakhat le pakhat dawnkhan phentu si an i tlai thong ni thlai kha ti khan sipuai ruah lamang khan anmah le anmah kha ana an i ting. Cucu mifiar le mifiar pawl anmah le anmah an i tuk an i dohnak le an i tlaihkhihnak le aana an i tingnak cun mipi kha kan cei lengmang. Tutan i Min Aung Hlaing nih aana ting zong mah ṭhiamṭhiam cu si ko. Amah nih uk peng, rum peng, i lak peng, ei peng, i benh peng a duh tikah aana kha a ting than tikah mipi kha a kan ṭhih. Sihmanhsehlaw khattelei ah Wah te Kokanh te cu an lungfim i khatluk in a khunyi a pek hna natein atu ah ralhrang ṭha tein an doh i dirhmun ṭha tein an nei. Kannih Laimi zong fakpi i kan lung a fim lo cun tuan ah kan lu kan tung kho sual lai lo. Ka bia tlang ko in kawm lai i i cinken ṭhan hna usih. Kawlram chung i Tainsit ṭhan ah palei li um. Chemin tatmah pahra um. Sakakha timi sisin yiku kemu ṭhan ah cheu pakul um. Chemin tayin 47 um. Chilin tayin 227 um. Daka sa data ku kemu ṭhan ah cheu paruk um. Cu chungah cun Yakhain ram ah khin Daka sa sakhan Saka ka sakhan cheu dua um. Madi nua Daka sa he situai a um rih. Ma cucun tan si thana he ana um rih a dang pawl chim hlah. Napa kha an ti no pan tan si thana ana um. Situai um mi hi Daka sa si Kawlram chungah paruk lawng um. Ani um mi khi Kawlram chungah palei li um i atu i Lasu. Lasu khi a tla i Lasu bantuk bak khi ana um. Mikhi khi bantuk khi Kawlram chungah paruk lawng ummi khi situai a um rih. Cu ruangah cun Yakhain hi a ram hi a mawi nemmam rih lo. Kan vanṭhatnak maw? Yakhain hi a ram hi a mawi nemmam rih lo. Hi te hi kan vanṭha. Hihi lio i Laimi kan i nget lo i dothlennak i biatak te i kan lu kan tun cia lo cun atu Kukan le Wa nih sian khen dawp dih cang hna lai. Naka hi kupan pe thang khun a ngahmi ah an thawng a dai sihmanhsehlaw ni cu Skyline data ci an um i Lesi hrawng le he hrawng ah khin um i pa u danu palawng Naka cu rel awk va ṭha lo pali Wa le Kukan hi vialte pali hin dai Wa le Kukan nih an control dih cang lai. Lasu zong mah ṭhiamṭhiam zei ruang dah Lasu in Wa ram a lutmi lam hi Kawlram chung lam ṭha bik si. Manle in Lasu kar zong Kawlram chung lam ṭha bik si. Cu zong cu anmah miphun pawl lawng te cu si ko cu. Hi tuan deuh ka chimmi ka cu Lasu le Manle a tuah pian highway lamli te hna kha aho nih dah a tuah i dollar million zeizat dah dih timi pawl general knowledge kha ka vun chim pah bia. Hi Sianram he pehtlai mu cun aw ARSA. ARSA hi cu Rohingya ralkap an si mu ARSA le RSO le AA he an i kap peng. Oh si ya ARSA le AA an i kap i ARSA cu Rohingya khan si mei Rohingya hi tu Bangladesh i yayi hruaitu nih hin kan dirpi bak na la an ram a him tein kiar khawh nak hnga an ti zeruang ti cu Muslim ca aa tanh bak mi Khrihfa te Buddha bata te nak in zapi theih ci vawlei cungah aa tanh bik mi Muslim an si. an dirpi bak hna lai a fiang. Cun thonghnih kum 17 zong kan vawlei cung i dohkha te sakhan a ngan bik si cu thonghnih kum 17 October ni 11 i chuahmi hin ah khan Rohingya le Yakhain keisa cu ke hlan lio pin tamain in vawlei bak aa cuhmi an si tikah khan an tuanbia kha a fawi ding si lo an i kap ko. Hi ARSA le RSO kha anmah Rohingya ralkap cu an si i sinatein Mepin tari nih ka thei tuk lo sinain kei cu tuanbia tu kha ka dawimi si. Zeiruang dah ral an si, zeitik dah rak cang bel ti tu kha ka dawi i fak taktak in atu hi zapi nih kan theih bantukin kula tamaka tiang zong khan an vun chim lengmang YouTube ah khan va zoh u law ku ro Roni Chiasan ma si mah pa kha a chim lengmang ko la kha. Rohingya lei zong nih thiamnak lei in ke vawlei cung international saih bak in an faih hna. Ta rih law nan nan ca ka vun rel la ka vun ngol pa lai. Tama wai zama kong hi teh zeitin oh tama wai zama hi ka vun hngal bak lo sorry si. E tama wai zama cu ka thei kho lo vei am men lai kupai pe thang khun ni me deuh ah mu kan hiak sit le khan cun Laitlang zong khan bum e kei hi le si thil deuh hi ka chim kho lo tuanbia deuh ka chim i e tui ka chimmi cu atu Lasu hi wa nih uknak he vun ran thluahmah selaw zeizong vialte vun suai selaw kha e Lasu kha ruang dah ralhrang nih bawm thlak lo timi zong kha naite ka chim cang kha mu. Wa a ṭih ruang zong a si kho, a ruang a phunphun um. I Lasu nih cun pinpa settuayi zung humhim ding ah ka kai ralhrang vei zong nih ralkap lei zong nih an theih ko ti hnaphet tongphet theih bak in a kai mi si mu tu wa nih a ran tikah hin Lasu pitu luṭhu nih ta zeitiang dah an cohlan lai mi mi le ta zeidah an rawh lai timi cu theih khawh si lo nain lesi a fiangmi cu Lasu cu Tayin-ta kut ah um bak. Wa nih ma ran lai kukan nih dah timi cu a fiang lo natein ralhrang nih cun kukan rannak in wa ran kha duh deuh cun kukan nemi papo cun wa cu saya si FPNCC an pa bik a si. Cu leng ah wa le kukan le mangla cu atu Chin le Mizo Laimi le Mizo bantuk pungsan i ummi an si leng ah wa he Annih hi ram hruai ning le pa can ah khin tuanbia ṭha a ngeimi a si. Annih miphun dang a saih bak lomi a si. Ralhrang ha zong piatana ṭet lo, tainta ha zong piatana ṭet lo bak an um. Hihi tuanbia um. Anmah wah hi pakapa doh ding ah Kawl ralhrang Khin Nyuh chan ah an rak fial lawng si loin Bingbihing khunsa zong Kawl cozah nih wah a fial thong kha zukua sawm kuan kuaruk tiang a dohter tikah wah he letnet te hna a ṭhawnnak le ralhrang he fakpi nih pehtlaihnak kha a ngeimi a si caah zeitiang nih pehtlaih hi cu kan thei lo nain pehtlaihnak thil ṭha cun nei cu ruangah ralhrang zong nih a ṭih. Mah ca cun pei Min Aung Hlaing nih Pau Yu Chiang le Ceuko an cu Naypyidaw an kal i an dam lo lio ah amah kuṭan bak nih Sanpiu chuan nih a pekmi hna kha. Mah si cun ka donghnak CC santlaih lo zong a si ko ka ti. Hi dirhmun hi kan si te lai ti an theih ko ahcun lem khawh ti lomi CV pawl cu pakhat tete in philh hna ding in si cu ka ti. Atu cu e man in i defend cang tu hi aw si. Maca hin zapi hrimhrim khi kan lungfim hau. Anmah CC le CNAF hruaitu kan upa lawng kha mawhchiat ve lo. A dang mipi hrimhrim hi keimah pumpak rianṭuannak zong si ko seh a cheu cu dothlennak hi sei sami kan lo nan khuamachel i tualu tuata minute pakhat hnih te zoh lawng i a ma ticun ti thei ngaimi i ruah lawng khi kan duh. Atu bantukin nanmah bantuk a zoh bakmi pawl hi mi tlawm te an si. Cucaah cun mipi hi kan biapi tuk. Amyothayi timi lungput hi kan neih taktak hau. Kan lu kan tun khawh te lo tikah cun okay ka lung ah chuah lio ka vun chim ta lai. Atu ah khin zeiruang dah Hebrew le Laipa kutzung i CNF a fuat tuk hna timi te hna kha um. Kha zong kha tu ka vun chim lai. Ramkhel political taktak a simi politician taktak a simi Naingai Tama nih cun Dirhmun a ngei peng lai. Laipa kutzung te hna cu zeiti ka ti selaw naingan hi tama an si lo ca khan si. Media cu si zong si ko lai, duh paoh chim lai theih ko, keimah nakin fim deuh thei deuh, zei paoh aa za lai nain naingan hi tama si lo ca khan a duai CNF zong ka tangchiat pah hna lai. Asinatein US dirhmun cun Trump khi a ṭanh bak i Trump a dir i US naingan hi tama cu si. Zei ruang ah ti cun US lei chim ahcun dirhmun a nei, Trump a dir. Cucaah cun nainganyi tama paohpaoh cu dirhmun an nei lai. Hebrew zong dirhmun a ngei bak lomi si caah nainganyi tama si lo. Ka kha tampi biahalnak ummi si caah a si. Cucaah cun dirhmun ngeimi kan si dih hau mipi hrimhrim nih. CC kan dir ti lawng na za lo. CC nih zeidah tuah zeitindah kan ṭan cio lai ti kha a biapimi cu si. Cun CDF pawl kan nau le vialte zong nih a caan zate zeimaw kipkat le laksawng le zeimaw lahkhah ma conglawmhnak lawng kha kan i ruahchan ding si lo. Kan nun kan dam lio kan no lio i hi bantuk caan hi biatak tein sunglawi le man ngei tein kan hman ding si. Kan upat hna bu ah i zuam ko. Mah lak i tlikzam le rawlzam phun i ummi mino si ahcun ngaihchia tak si. Zeitindah a si AA nih an kir bak lo ah ya kan kir bak kir bak la lo la an ti kan kir lai lo an ti zongah a caan zat cun dah u dawi in hau. Zei ruangah cun kan ram cu kan ram si, kan vawlei cu kan vawlei si. Kan ram i anmah alan an thlai i anmah hriamnam he an cawlcangh a dik hrim dik lo. Khakha cu a si hrim si kho lo. Cu ruangah zan khat ah Matupi Tamaha mu Tamaha nih Tamaha bu si CDF Tamaha mu nih Nai John Kim nih chimmi kha hawikom a simi ihnak khaan tiang luhpi cu ti. Kan hawi nan hawikom pei ihnak khaan tiang nan luhpi ca CNF a zaangdarnak vialte an hmuh dih cu te CB pawl kha ti hna. A dik cu kan ral nih kan zaangdernak tiang an hmuh khawhmi cu kan ihnak khaan tiang pe kan luhpi hna cu zeizong vialte pe kan ral cu translate kan tuah hna cu kan ralrin ding si. Cucaah cun zapi nih kan ram dothlennak atu a ramdang ummi nih biatak tein kan buai. A chimmi nih kan chim, a pemi nih thideng an in pek. Mah lak i dothlennak tuah cu Satan tukforhnak aa mihmi in si hei ti ngai pianthar tuk phun i Paul le Peter le Silas le vai ma Judah Iskariot phun ah khin man i ruah hnga. Dothlennak chim te hna pianthar lo a ruatmi kan um rih cu piangthar mi zong kha pawl tete zong kha poi tuk ka chia cang. Kan zapi bak in kan ṭan hau. Cun a hlei nu zong kan in herh hna. Atu hi bawm ah sit bawm ah an timi pawl khi chim khomi nu tampi nu mui aa dawh deuh mi hun an vun chim ahcun hma kal tuk cu. Chim khomi nih chim u, a pe khomi nih pe u, thawng la khomi la u kha ti khan kan i bawmh cio ding kha si. Hi duhsaknak i kan chim tikah kan palhmi um sual ahcun kan i ngaithiam hna lai sinain timh ciammam i kan palhmi si lo. Thil ṭha ti kan ruah ruangah bia le lam phan ama motor tasa accident lin bia a lanh sual ahcun i ngaihthiam ding si sihmanhsehlaw timh ciammam in a dik lomi le palhnak cu tuah lo ding. Cu ruangah cun Sian miphun bantuk kan um ahcun kan lu kan tung manh lai lo. Tu te hin i ralring hna usih. Ko yu mi hlian bantukin facang zi khang he a vun duai dihmi bantukin kan dothlennak kalpi ding si lo. CDF pawl zong a caan a sau lai. Kan dothlennak a caan sau lai tikah biatak tein kan lungthin chungah kan ram caah khuaruat ṭhan a si. Okay, ka lawm hawi le vialte hna. Dam ahcun thongzan cu Kawl ralkap nih letnat an sermi sehzung 25 khoika dah an chiah timi a hlei in Magway in an chiahmi sehzung pawl ningcang tein a zapi tein zei bantuk kuan dah an ser khoika dah an ser timi kha ka vun chim lai. Aa peh khawh ahcun letat le yi tat ka chim lai. Atu ahcun ci tat timi kung tat kong cu ka chim dih cang. Kung tat cu ci tat kha si i Tansithan ah palei li um, Chimin tat ma pahra um, Dakasa paruk um, Khamaya li sari um, Khalaya zahnih le 27 um, Saka kha pakul um, Mah khakha ka chim dih cang. Mah khakha ci ṭat a si. Atu cu le ṭat le yi ṭat in kan ra kan vanṭhatnak cu Chinram cu yi ṭat kan nei lo cu. Atu Yakhain ram khi atu yi ṭat sakhan te hna tang rih cu an hrawng yembe cun hrawng i yi ṭat sakhan pawl khan um rih cu. Laimi cu kan vanṭha le ṭat le ci ṭat lawng si khakha thongzan ah Kawl ralhrang Letnet sehzung le letet le yitet kha si khawh cun ka rak chim te lai kaa lawm. Tuzaan i ka chimmi chungah Buhututa cu Sianram Lasu le Mandalay kar lam a cotu ahodah si a ngeitu ကြောင့်လူသေဆုံးမှုနဲ့အဆောက်အဦပျက်စီးတာကြောင့်လူသေဆုံးမှုနဲ့အဆောက်အဦပျက်စီးမှုတွေအများအပြားရှိခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံတော်ဝန်မှာစစ်ကောင်စီရဲ့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ပေါင်း14ခုရှိပြီးအဲ့ဒီထဲကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ရမခဌာနချုပ်ကြတာဟာစစ်တပ်သမိုင်းမှာတစ်ခါမှ ဒါကြောင့်လူသေဆုံးမှုနဲ့ Okay, kaa lawm. Hmailei kan i tong ṭhan te hna lai. A dongh tiang a ka zohtu nan zapi cungah kaa lawm i comment nih cu um tuk lo. Okay, mah vial siseh law thawngzam ka chim dingmi cu Kawl ralhrang letnet sehzung pawl le letat le yitat chim khawh kaa zuam lai. Biacah kan duhmi hna tu cu khattelei ahcun Rohingya pawl nih hin AA hi an nam tuk hna caah kan van ṭha sihmanhsehlaw Sianram bantukin Sian miphun bantukin si loin kan lu kan tung kho sual te lai lo zapi nih biatak tein ṭang rih ko hna usih timi kha biacah pa in chim ka duh. Thank you for watching. Ni tong ṭhan te hna lai.